Sepi juga nih tempat. Duh, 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 duh. Aduh. Perasaan kayak ada yang ngeketok. Siapa ya? Duh, lanjut kencing lagi lah. Duh, aduh, ini emang gak beres ini mah. Cabut lah. Aduh, berat nih badan. Aduh, berat amat ya.